Apay, akastoy ti biyag. Agrurutap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramideg. Jak makasapol iti solusyon. Apay, anagsipnget ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init. Tapno lumawag kumamot ti dana at taluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, anaatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang nga agbyag itinasayaat. Ti pagbayan, tiragsak. Tao akmat, ngam apay, amailidlidingak. Apay. Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggalwa a manakanak adda ipus na apagkaak. Tunggal sumangbay arabii adda sumaruno a bannawag. Ket iti tunggal pan nakaidugmam no tangaden tayo ti langit adda latta na bisked atakyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugot iti dana ti biag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay kan biagita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad itinagan a Kris, nga iti agdama kat adda ijay Indonesia. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan itinagan a Kris, nga iti agdama kat adda iti pagilyan nga Indonesia. May saak a manager ti restaurant ditoy manang. Ubingak paylaeng na isama ko nga agdengag iti drama nang runa idadaak paylaeng dita Pilipinas. Kat kasta unay aragsak ko idinabirukak ti YouTube channel yo. Panagriknak ngamin kat kasladdaak dita Pilipinas. Tunggal makangegak iti drama a maipatpatangatang. Naawis matiriknak amang ipadrama iti padas ko, barang makaibati iti adal kadagiti dumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, Manang Emmy. Grace, anak, apay amay-maymayang ka. Itay pay apalpaliiwan ka, anak ko. Malaglagip ko lang ni Lena, nanang. Kikayan-ayat mo. Le, saan ay asimmang patanagapo iji Manila, idi na minsan nga aldaw? Wan, nanang, nagkita kami. Matlagayam, anak ko. Nagkita kayo matgayam. Gamapay apang panunutom manen ako nam. Kinapudno na, nanang. Kaya't ko kumangagsimpa kamin.
Iso nga inawis ko ni Lena ngagkalay sa kami. Ay, di nasaya at anak ko. Nabayag kayo mutan nga agayan ayat ko ni Lena. Siguro panawon mutan tapno agsimpa kayon. Dahil tangarot ti pampanunutag nanang. No, anya ti desisyon ni Lena. Di na pa yung ngamin inyet nag no nya ti sungbat na. Ay, katurayom anak ko. Sigurado akmat nga ay ayatan na ka ni Lena. Iso anam na maam nga umanugot iti sigasing mo. At ang amin amak ko nanang. Oray amok nga ay ayatan nak ni Lena. Amang ano saan pa nakasagana ang makikalay sa kanyak? Di ka agdanag, anak ko. Normal lang ti panagbuteng kan panagdwa-dwa iti kasta kadakkel a desisyon. Akas iti panakikalay sa. Agam di nakayat asawan. Adi nakaayayatan ni Lena. Kat amok apang panunutan na anaimbag no anya ti sungbat na iti insingasing mo. Wan nanang. Amok nga'y ayatan nak ni Lena. Ngam, jak maliklikan tagdanag. Kaya't ko lang ti makasigurado nga agpada kami na nakasagana nga agsimpa. Ay, kasta talaga anak ko. Di pa nakiasawa kat saan basta-basta a desisyon. Iso arumbang lang agpada kayo anak kasaganan para itiday tabanag. Iso nga agtalak ka ni Lena, anak ko. Agyaman ak nanang. At nangamin na talaga ti panagdanag ko. Ngam suportarak ni Lena, itanyaman niya agbalin na desisyon na. Tinapatag, naragsak ni Lena, oray saan na pabor para kanyak tagbalin na desisyon na. Kasta talaga no ay ayatem. Masapol ang nakasagana ka, anyaman ti agbalin a desisyon na. Agtalak ka laeng iti panagayat yo iti tunggal maysa, anak ko. Agyaman na kiti balakad yun nanang. Bayak pa'y lang arod ang makapagpanunot ni Lena. Tapno saan niya agbiddo, titanyaman niya agbalin a desisyon na. Apay nga taadi pa imawag ni Lena. Kunana kanyak nga iso ti umawag. Apaman ang nakapagdesisyonan iti singasing ko kuana. Ay, dahil ito'y tirigat na kit. Tadayo kami ngamin iti tunggal maysa. Ngamamok nga'y ayatan nak ni Lena. Iso nga umanugot lakit ti dayjay iti singasing ko. Talaga kaya't kung nagsimpa kami, tapno makaawi din iti lugar mi. Kaasimat niya agmaymay sa iti Manila. At damot namin dito iti trabaho. Tinasayaat. Siya akong ti umawag kan kuana. Talaga kami na magagaran ako na makaam mo noon niya tagbalin a desisyon na. Nasaya at tasimbangput ka, anak ko. Ala, agpulos kan, tamangantan. Nanang, nakasarita ko ni Lena. Inawaga kita ilaang. Gapotadyak mo't mauray ti awag na. Imbaga na ka din, no anya ti desisyon na, anak ko. Wan nanang. Saan ka no pa nakasagana makikalay sa kanyak? Anya? Ay, ang mga no talaga adi na pa'y kayat ti makikalay sa. Agam di na kayat asawan, adi na kan kayat. Ang mga no adu pa'y ti kayat na atunuyan, sakbay nga agsimpa kayo, anak ko. Nagsaya at kat kumano kastang agpaiso ti rason na nanang. Gamadapay na ununag ang makagapo. Ha? Anya da ita, anak ko? Nanang, di inak ka nun ay ayatan ni Lena. Anya? Wan nanang. Nabayag ka nun na kaya't na nga ibaga kanyak, tita. Gamsaan la ang makasapol iti nasaya tagundaway. Hagam, nabayag kayo na anak ko.
Ay, kasladyak mamati iti ibagbagam. Agpaiso ti imbagak nanang. Ada ka nun sa baling ay ayatan ni Lena. Katrabahuan na kanoy di Manila. Nagsakit na ito na amuak na lang. Ay, anak ko. Kalpasan tinaunda panawan nga impahay ko amin na pamatagkan ko ana. Kastilan ti supan na kanyak. Nagbitalinipat na ti amin na sakripisyo para kan ko ana. Ala, di ka nagladingit anak ko. Agkararag ka iti Diyos, kat dawatem at arabayan na ka iti pagdaldalanam ita. Nanang, kaya't ko ti makalipat iti napasamak kada kami kan ni Lena. Iso na panunot ko ti agabrod. Ha? Agabrod ka ko naman anak. Sigurado ka iti dayta. Wan nanang. Adda ka trabaho ka akaduak nga agaplay ama pa ni Macau. Anya nga iti trabaho mijay anak ko. Agtrabaho kami ti may sa restaurant iti nanang. Di kay agdanag. Tanasingpet ka no takin ko iti restaurant na pagtrabahuan mi. Ken kabagyan na ti mangimatmaton. Ala, no day ta ti desisyon mo anak ko. Di kalapdan. Ay sapay la ko mga ruda ta makarecover ka dagos. Panawon ng tap na ramidak day tananang. Diyak kahit ti maipagod iti napalabas. Ado pa iti arapaap ko para iti bagik. Ken para kada kayo. Ket nam na makamaragpat ko day ta. Babaan iti panagsalukag ko. Bendisyonan na ka ti Diyos. Di ka agliway ako mararag anak ko. Tapno ka na yun nakaatarabayan. Sa di numan na lugar ti pakadanunam. Diyak maawatan man ng Emmy, takalpasan tinaunday a panawen, ti ayan ayat mi kan ni Lena, kala at latan akas jay tinapasamak. Insinanak ni Lena, gaputasaan kanon anaragsak iti relasyon mi. Inaramid kan inted kumat amin kan kuana, gamawan matlaeng tinagmamaayan na. Gapo iti sobra sakit anariknak, nagdesisyonak anagabroad manang, tapno maaddaan iti baro abiyag, kan agtrabaho para iti bagik, kan iti pamilyak. Ijay Macau tinapanak manang. Kat waiter iti may sa restaurant tinagbalin at trabahok. Dito'y matla a restaurant anaamamok ni Michelle. May sa Pinoy akas kanyak. Waitress matlaang iti restaurant a pagtrab-trabahwak. Siya gayam ni Chris. Sika ni Michelle, saan ka di? Uwan, si kagayam ti kabarbaro akadwami dito restaurant. Naimbaglaang ta adu tayo gayam a Pinoy at trabahador dito a restaurant. Uwan, adu tayo. Adu tayo pa'y kuma. No saan nag-resign dagiti daddo mga empleyado? Ah? Ni, apa yan nag-resign da? Kunak numayat ti palakad da dito eh. Nasimpot ti akin kukwa. Nga manipod idinasukatan ti sigod a manager. Si mabalin ti amin. Nauyong ti Pinoy a manager tayo. Nang runa kadagiti kadaraan na. Kasta ka di? Sapay ko mga rod agbalin na nasaya ti pa nagtrabaho ko dito eh. Basta aganad ka kankwana. Basit la ka mali. Agong at adagos.
Kakaasi ti pamayan na kadagiti padat ang agtrab-trabaho ditoy. Kastagayam. Agyaman na kiti patigmaan mo, Michelle. Sige, agdalos kayo. Darasan niyo. When, sir? Sige, kabarparo ka lang dito yung pasla sadot ka. Ni, saan, sir? Kalkalpas mi lang ngayon dalimanag dagiti daddo maawara. Agin inanaakla ang basit. Di ko namkit ni, sadot ka. Ha? Saan, sir? Talaga nga inni na naklabiit. Masapul at tumulong kayong agdalos. Kinagistimar ka dagiti wara. Taon ti janitor ditoy. Agtitinulong kayo iti trabaho ditoy. Sir? Saan ka na sumungbat pa eh? Sige din, agdalos kayo. Sige, Michelle, ano tararamidam? Kalkalpas ti shift ko, sir. Kaya't gaputan alpas ti shift mo, saan ka na tumulong dito? Ano pa'y ti maramid na trabaho, saan lang at ikina-waitress mo ti rumbang nga into naram? Kaya't mo tayo pulong ka ni boss. Ha? Apay ko mga ipulong, dak, sir. Awan mo ti madingar aramidak. Naginanaaklabiit, takalkalpas ti shift ko. Sumumbat ka pa ilaan! Anay ko, sir. Padasam ti sumumbat manan na nakarkaron ton sa aramidak ka. Anay ko. Nagsakit ti tinumpa na pingping ko. Michelle, okay ka kadilang? Nakita ti naramid na kan ka. Okay laang. Sigurado ka? Napigsa ti panang tong panakan ka. Nasakit. Kabailak nga ibturan. Aglablabusan na dyan tao. Iti ka nito nga ulitin na pa iti kasting inaramid na. Jack lakid din palabsan pa'y. Ha? Anya ti aramidam, Chris? Masapol nga agtignay tayon. Naulitin na pa iti kasting inaramid na. Ngamin, saan nga umno ti kasjay nga aramidan na? Michelle, apay nagsangsangit ka. Anya tinapasamak? Nagungat manan kanyak ni sir. Adda ka no nagreklamo ang customer. Asaan anadalos ti baso nga inusarda. Ha? Ngam siniguradok na ijay anadalos. Ta siya ka mismo tinangalay ijay kitchen. Apay nga rin nagsangsangit ka. Kuna nga min ni sir akisayan na kano di sweldo kita abulan. Anya? Sana mabalin ti kasta nga aramidan na. Masapo lang makasaritak takin kuko itinay ti restaurant. Tapno maamuan na tar aramidan ni sir. Ha? Pangaasim, Chris, saanan? Ang mga numaawan ng tayo pa iti trabaho. Nga maglablabusan ni sir. Jakon may ibturan ti makikita nga aramidan na kadagiti trabahador ditoy. Masapol nga agpulon.
Abusado ti manager mi a Pinoy iti restaurant a pagtrab-trabahwak manang Emmy. Kanayon na pasakitan dagiti empleyado ng runa ni Michelle. Pinadas ko nga rod a kinasarita ti akin kuko iti restaurant. Ket kaasi ti Diyos, nasingpet daytoy ken naawatan na ti sitwasyon mi. Kinapudno na nabayag kanon apalpaliiwon na ti manager mi. Ket maminsan pay nga daaramiden na kadagiti empleyado. Ikatan na kanon iti restaurant. Agingga iti maysa nga aldaw. Nakabuong kamanen! Anay ko, sir. Diyak mating gagara. Anyasan! Di kan tumot nga minaganan. Sorry, sir. Sorry tarupan! Stop this right now. Mom, I didn't know you are here. Is this how you treat my workers? Do you think hurting people is how you lead them? I've been hearing reports from workers how you treat them. And because of that, you are fired. What? Did you not hear what I said? I said you are fired. Get out of my restaurant now. Mom. Let me handle this, Michelle. Mom, please, no. I have nowhere to go. You've been treating my people wrongly for too long. Now, get out! How's everybody now, Chris? They are okay, Mom. They are very happy now because they are now treated well. Very good. I am a busy person, Chris, because I have many business to look up to. So I decided to make you as the new manager. What, Mom? You are a good man. So from now on, you are the new manager of my restaurant. Really, Mom? Oh, thank you so much, Mom. I promise to treat my coworkers well. Very good, Chris. I expect a lot from you. Ha? Agpay so, Chris? Si Kanti baro ang manager tayo? When Michelle, isa anam na maam amanipod ita. Agbalinin ang naurnos dito a restaurant. Gapot awanin tagabuso. Ken, awanin timang pasakit pa ikan ka. Agyaman na, Chris. Agbalinan ang natalina ay ti kapanunutak dito restaurant. Gapot awanan ti manager amang pasakit kanyak. When Michelle, awanin ti rumbang pagnanagam, ta siya akong ti manager. Agyaman na, Chris. Medyo naunday mo na panahon di pa nagkaduata dito restaurant.
Diyak mo nang madmadlaw mo na idumduma pan nakilangan ko kan ka. Ha? Chris? Nabayagan nga na isang sangay na marikriknak para kan ka. Ngam diyak mo. No, adamatrik ng para kanyak. Ay-ayatin ka, Michelle. Chris? Ngam di ka apurang namang sumbat kanyak. Kinapudno na. Damo pa'y lapan nakakita kan ka. Nadlaw kon anasaya at kaatao. Impakitam ti pa nang isakit mo kanyak. Iso amanipod idi awanan ti mang paspasakit pa'y kanyak. Gapo ka dagita asaguday mo. Nariknak nga agayatak matan kan ka, Chris. Ha? Agpay so, Michelle? Agyamanak, pinaragsak na kiti day tangay bagam. Chris? Kat manipod ita, ikarik, kanayon ka na protektaran kan taripatuan. Gapot ay ayaten ka unay-unay, Michelle. Kalpasan tinabayag a panawan, apanang paspasakit ti manager mi kadagiti empleyado iti restaurant nang runa ken ni Michelle. Naggibos matlaang ti amin idi nagipulungak iti makinko ka iti restaurant manang Emmy. Kalpasan a maikat ti sigud a manager. Syakmet ti simukat iti napanawan na a pwesto na. Si papanakelak amang ibaga ababaan iti tulong matlaang dagiti padak a Pilipino, nagbalin a naurnos ti taray ti trabaho ijay. Kalpasan ti kontratak ijay manang, pinadas ko ti nag-apply iti sabali a pagilyan. Iso nga ita, ket addaak ditoy Indonesia. Nagproposak matan ka ni Michelle, ket kalpasan ti may sa atawan, agawid kami nga agpadpada dita Pilipinas, tapno dita kami nga agkalaysa, kadwami dagiti pamilyami. Daytoy ti padas ko manang, toy pagayam mo, Chris. Chris, pagayam ko, agyamanak iti panangitalat mo iti padas mo iti programa tayo. Nagmayat amaamuan a kalpasan dagiti rigat a nagdalanam iti sigod a relasyon mo ken iti trabahom, naragpat mo matlaang tiginawa ken ragsak a kalkalikagumam. Impakitam kada kami nga anyaman a rigat a pagdalanam, adala ta agururay a baro nga agsapa amang ipaay iti baro a biag. Namnamaek nga adupay ti sumangbay a parabor para ken ka pagayam ko. Agsipod tanasayaat ka a tao. Alakastan, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, ti biag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, ang nagpailingad itinagan a Sharon at taga La Union, ngam iti agdama kat adda ijay Dubai. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, naimbag nga orasyo amin amang bukbukal iti Ferds Caballero YouTube channel. May saakmat kadagiti nasingad amang tartarabay iti channel yo. Ilingad naklaangan itinagan a Sharon, adaan asawa kan anak. Nasapaak anak i asawa manang, iso ajak nakaturpos, kastamot ti asawak ani Jake. Aklunak manang, manakibarkada ni Jake, ngam immanugutak anak ikalay sa kankwana, agsipod ta agdadagsanak idin.
Ninamnamak nga agbalbaliw ni Jake iti kanito a maipas ngay ko ti anak mi. Ngam nagbidutak manang Emmy. Sa nino ti ayan ni Jake Sharon, agpatulong ako maamang dalo si Jake kulungan ti babaw. Nasapa mo tarim mortatang. Ada ka no pagnada kadagiti gagayem na. Hanya, naladaw lang arod na naghawid idirabe ita nasapa man arimwarain. Ore ko man no agtrab-trabaho ngam saan man. Diyak amo ano niya ter aramiden na tatang. Tanutob ngarek, aga pa kami met. Ay una yun da dya tao. Si kalang arodan tagtrab-trabaho ngam jay palagbalbalyo dong mutar aramidan da. Imbes ko mga iso ti agawir iti anak yaw. Kanayon mo't abaga ak ngagsapol iti trabaho na tatang. Ngam masadot mo't. Kayat na mo't ti sumursurot kadag iti barkada na. Ay na, talaga saan nga agbaliw da dya tao. At dalang arodan putot na nga man nakibarkada pailaan. Barang makaamiris tumat laang tatang. Numunak at dumakdakkelan ti gastos ti anak mi. Kastamot akanayaw ti ikarkararag mi ken ni nanang yo balasang kao. Asapay la kuma tagbaliw mutlaeng ni Jake. Sa di naman tinagapwamon, birbirukan na kaitay ni tatang. At danapanan mi ka ni atong. Agpatulong kumakano ni tatang amang dalos iti kulungan ti baboy. Ngam di nakamot na danon di ti balay. Imbaga ka na sapa ka arimwar. Anya? Agdalong sa iti kulungan ti babaw. Anya mo ni tatang. Kabailan na mga aramidan day jay. Apay, di ka mabain kada tatang. Isuda ti makakaado amang tultulong kadata. Gaputa saan mo't nga umdas ti masusweldo kiti pagtrab-trabahwak. Di kamot nga minagsapol iti trabahom. Apay aya masikuran ka nga awan ti trabaho. Katumultulong akmat di ti balay na awan papanak. Saan nga umdas day jay, Jake? Dumakdakkel ti gastos ti anak ta. Ado dagiti kasapulan na iti pagadalan. Kanayon ka di adatatang latan ti mangtod iti kasapulan ti apo ko da? Katapo ko da mo, di tulungan da. Ada ka di parikot iti dayta. Nakababainan kadakwada kani nanang. Awan lakit isuda ti pagtarayak no da pagkasapulan tayo. No di ka mabain kadagiti naganak mo. Siyak, lumlum na dakon iti bain kadakwada. Iso nga agbaliw ka kumamot ten Jake. Pangaasim. Anak, umay kan tamangantan. Rabiin, adapay klase minton bigat. Awan pa'y mat ni tatang, nanang? Ay na anak ko, nuurayan pala ni tatang mo, mapuyatan kan. Sigurado arabiin tom no sumangpet. Napanan ni tatang? Di mon saludsudan. Di ka kadipay naruam. Kanayon mo takasta ti aramid ti amam, saan ka di? Wan nga rod, nanang. Mapantayo ko mamot ti Jaymol. Ha? Dagiti friends ko, kanayon da ijay mall. Shucks, saan? Di kagdanag anak ko. Inton addan na wadwad a kwarta tayo, kanayon da kanto nga ipasyar ijay mall. Kaano, nanang? Mabiitan anak ko. Di kagdanag.
Jake, ada ko maisingasing ko kan ka. Anya day jay? Uray ta saan kamot ngagtrabaho. Kan, ada kamot amang bantay ka ni Gigi. Kaya't ko kumati agabron. Agabrod ka? Sigurado kay ti day tangay bagbagam? Wen Jake, tapno makatulong akmat kada tatang. Kan tapno sumaya atmat ati panagbiag tayo. Anya kumangit agbalin na trabaho mi di abroad. Ado kano ti mabalin a pag-applyan ijay Dubai kung natigayam ko. Ada ijay ti pamilya ti kabsat na. Iso kayat na mo ti mapan ijay. Kasta ka day? Wen Jake, imbagak nga interesado akmat. Iso nga agkuyog kami kanon amapan. Kada kang kadayta, ano kayat mo? Ngam kasanon ngayon nadapagnak. Asino nga itimang bantay ka ni JJ? No sagpaminsan laeng, mabalin magsiguro nga ibatim kada nanang ni Gigi. Ngam pangaasim ko ta saan mo asansanan, ta nakababain kadakwada. Ikarim kanyak, adi mo baybay anti anak ta. Kasaritak matlaang datatang ken nanang, maipapan iti daytoy apanggap ko. Narigat ti adda kabibiyag mi manang, gaputa siya klaeng ti agtrab-trabaho. Jakmat mapilit ti asawak, tamang namnama akanayon iti tulong, dagiti katugangak. Masansan ngamin nga isuda ti pagdawatan na iti tulong, tunggal adda pagkasapulan mi. Kat saan mat a makapagkadkad, dagiti nakaikamangak. Gapu nga rod iti nalabas abain ko kadagiti nakaikamangak, ingkadeng ko ti agtrabaho iti balasiw taaw. Nagpakadaak iti asawak kat saan met a nagkadkad. Kastamot ten a kinasaritak dagiti nakaikamangak. Nanang, tatang, agpakada ako makada kayo. Nay, sa dinur ti papanam siya raw. Ewan nga agpaiso, anak ko. Kaya't ko kumati mapanagtrabaho iti balasiw taaw, nanang. Tapno makatulong akmat kada kayo. Nang ro nakatawan mo trabaho ni Jake. Nakababain nga minan atong palbiag ada kayo ti pagdawdawatan mo iti tulong. Imbes kumaada kami ti tumultulong kada kayo. Ay na, di mo pampanunutan day ta, balasang kao. Da kami kiti mabain gapo iti kaste nga ugali ni Jake nga anak may. Ay, wan nga road, Sharon anak. Di na ka pa'y matulungan mat. Jay aramid na idibaraw. Aramid na agpapanita nga dan pamilyana. Nga rod Jakon pilitan no di na kaya ti agtrabaho, nanang. Siya kon ti mga ramid iti pagrebengan na. Iti kasta, maiyaon ko mo ti pamilya mo iti rigat. Kan tapno makatulong akmat akada kayo. Sharon, balasang kao. Di na kami pampanunutan. Ti anak mo ti panunutan. Kat pasensya amat kumanaan ni Jake. Ay, irresponsable nga ama ti pamilya. Awan serbin ako nama. Ibilin ko kumakada kayo ti apo ko yo. Amaan nga minumabaybayan ni Jake. Ay, di ka agdanag. Da kami ti makaambo ti apo ko may. Kat sapay la kumaa ta agbaliw mo tin ni Jake nang runa no awan kanton anam namaan na. Sapay ko matatang. Sapay ko ma.
inton umay alawas ti flight ko. Di mo ko malipatan dagiti bilin ko kan ka, ha? Di ka kadagdanag. Siyak ti makamo ko ni Gigi. Jack baybenta anak ta. Ijam ko man ti barkada, Jake. Agnakam kamot ko man. Un ka di. Salwadak ti pagrigata mi di abroad. Amok nga do tarapap mo para iti pamilyata. Agpaisot ako nam. Kang runaan ti maadaan ta iti bukod ta balay. Jay ditan mang namnamapay kadatatang ken nanang. Mapasamak to amin data Sharon. Basta siyak, Jack to baybenta anak ta. Ikarikken ka dayta. Nanang, ibatik man pa'y lakada kayo ni Gigi, tadalabit papanak. Papanamanan ay anak ko. Ang mga nutila man maturturong yun kadagiti barkadam. Saan nanang, adalabit papanan mi ka ni pariton niyo. Ay na anak ko, ada ijay balasiw tao ti asawam nga agtrab-trabaho, tapno maipaay na laang ti kasapulan nyo dito'y Pilipinas. Aramidem kumamot at ipagrabang anak ko. Un ka di nanang. Di ka agdanag tayo talang dito eh. Kun agsubliak mo't ladagaws. Rumbang laang, panunutom ti rigat ti asawam. Nagnamay kakit dia, tapat patuludan na kalaang. Di nakapay obligaan nga agtrabaho. Nanang. Ti daw-dawatan na laang kat ti panagbalbaliw mon. Ijamon ti makibarkada. Ipamaysam ti panunot mo iti pagimbagan ti pamilyam. Ay na anak ko, no di kapay laagnakam, Jack Lamon. Ang mga numauman tukan ka ti asawam. Ha? Laglagi pa nga ada pagpatinggaan ti amin. Awan ti umuna ababawi, Jake, anak. Hello, Jake. Hello Sharon, kumusta ka ditan? Nakaawag ka? Kaya't kayo kumustaan nang runa ti anak ta. Kumusta ni Gigi? Di kagdanag, tanasayati ka sa saad ti anak ta. Itultulod kung suksuko na giji pagadalan. Anya nga iti aramidam ita. Aglablabakit inamurngan mi ka ni Gigi. Nang runa da gitar aramatan na iti pagadalan. Inton madamdama, aglutak to niti kanan mi. Naimbag man? Agyaman nak ha. Agtultuloy ko man ti kasta nga aramid mo. Ay, wan gayam. Inyawag kanyak ni Esther agayam ko nga ilaklako da kano jay dagada ijay ili. Kasla kayat ko day jay. Ngam, imbagak nga awan ti maikas ko. Mayat day ta, Sharon. Wan nga rod. Kat ti pagsayaatan na. Imanugot ni tatang na atintin nagak ti pagbayad ko. Basta maitad ko kano ti kagudwa. Kat jay mabati, ison ti tintin na ganta. Kat sikaman, noon ti panagkunam. Kayat ko day jay, nang runa kat aday jay ili. Kayat kumatan amaadaan ta iti bukod ta abalay. Isa gumatang tan iti daga. Kat inton malpas ta abayadan, agurnong tantomanan para iti pagbalay ta. Wen Sharon, sikat ti makaam mo. Ipawit kuntukan ka ti pagtinag ta. Si kanton ti makaam mo nga agbayad. Ngam ti kagudwa,
ibang transfer ko kanon, tamasapul da. O sige, siyakton ti makamo amang ipan iti installment ta. Sige nga, Rod. Kan nagipaw itak gaya man iti paggastos yo. Mapanmuntumot ipasyar ni Gigi, Kan ikamtumot ang ti paggastos dananang kan tatang. Nakapanak nga ro dito'y Dubai man ng Emmy, kat kaasi ti Diyos, nasaya at tinatumpungak at trabaho. Inggaed ko tinagtrabaho, gapo iti arapaap ko amaadaan iti kabukbukudan a balay. Kat jakmat na paay manang, ada nagatang ko adaga, kat dandanikon mabayadan. Intalag ko nga rod iti asawak ti kwarta a pagbayad mi manang, gaputaim pagarup ko akas kanyak, kayat namat nga ininot amaadaan kami iti investment. Ngam kastoy matan tinapasamak manang Emmy. Hello, Jake. Nasayat mo tayo mawag ka, Sharon. Talagang awagan ka ko man. Imawagak, tadamagak no na irwar mo iji bangko iji maudi nga hulog ta iji daga. Ay, kamaudyanan na. Nalpas mo't laangan. Sharon, dahit ako matiyawag ko kun ka. Oh, apay? Pasensya ka na. Saan ko na ibayad jinwar ko iji bangko? Pinadas ko ngamin tinakisugal barang manayunan iji kwarta ko na. Taksang gasat na naabakak mo. Anya? Insugal mo ti pagbayad ta iti daga? Anya ka mo ten, Jake? Kunak manusan kang agsugsugal? Pinadas ko laeng. Takunada na swerte ka no ti damo na dagsugal. Saan mo ta napasamak kanyak? Naabakak mo. Unay ka mo ten, Jake. Awan asim kanyak. Amom ka dino kasano nga inurnong ko ti maudi abayad ta kumay ti daga nagatang ta. Ayat ko lamalpasan. Tapno awanan ti pampanunutan ta tintin naganta iti binulan. Sharon? Amom asyak lang ang tagtrabaho para iti pamilyata. Sika, awan trabahom. Sipod pay. Ngam di ka pulos pinilit nga agsapol iti trabahom. Makabanog ba't ti kasta nga aramid mo, Jake? Makabanugan ti kinasadot mo. Naglastog ka mo ito nagsasaw? Kaputa siya tagsapsapol kat pakpakan ng naklaan dito balay. Kastan di pa nagsasawang kanyak. Abay, Jake. Uray na minsan laang. Pinanunot mo ka di pagimbagan ti pamilyam? Saan apulos? Isimor na dumaw-daw na kiti pamakawan iti naramid ko. Amok matabasol ko damin. May subli ka di pa nagpakawan mo tinapukaw a kwarta nagbanugak dito'y Dubai. Gapoy ti kasta nga aramid mo. Di ang karamid na kiti pamuspusan tapno may subli ti kwartam. Anya pamuspusan? Agsugal ka manan? Wano agtakaw ka? Tapno siyak tumanan ti mangisalbarkan ka? Nauma akon, Jake. Nauma akon. Tatang, ninanong dayjay? Uwan, Gigi. Kaano nga agawid? Diyan mo, anak. Ano, yung kamanganin. Nakaluto akon. Sika nga'y tatang. Rumarak pa eh. Madamdama ako namangan. Papanam tatang. Inaklag palabas iti oras si Jayanda kumpare katon nyo. Inton malpas ka amangan. Maturog kanton.
Di na kon orayan, wan. Wan tatang. Anyati ko nambakay. Ay na, imawag itay ni Sharon. Kastaunay asangit na. Diyay nalaing nga anak mo. Insugal na, diyay pagbayad na iti daga. Maudi kuman atin nagdaday diyay. Nagawan mo tanabain di anak mo. Di lang nagbainan iti asawa na. Kakaasi amang manggad di asawa na di balasiw tao ngam kas jaykit din ti inaramid na. Kunak no nagbalbaliwan. Ngam sugal manen tinasumok na. Ay, por Diyos. Anya nga iti kunan ni Sharon. Diyak mo, nugapula ang itiguran na kan ni Jake. Iso na ibaga na ti kasjay. Makisina ka noon kan ni Jake. Anya? Ay, day tati kon kunakaon. Dumtang to ti panawon ama uman ni Sharon iti aramid ti asawa na. Agasam nga ita nagsakripisyo piman nga imadayaw. Tapno may paayan na lang iti nasayat apa nagbiag ti pamilya na. Ajay kumaanak mo ti responsibility na ita. Responsibilidad na kuma. Ay, sapay kumaa. Tasaan nga ipaypayso ni Sharon tinaibaga na kanyak. Tano saan? Kakaase, jay anak mo. Nanang, pwede mo tin sungsubatan ni Sharon dagiti awag ko kun kuana. Kundi nak mo tin awawagan. Apay, mas daaw kapayla ang iti dayta. Kalpasan ti naramid mo. Ngam di mawatak mo tin iti pamakawan kun kuana, nanang. Apay anak ko, kasjay ka di kalaka mapakawan na ka ni Sharon. Aglablabos kamot nga minan. Di mo payam mo nga ilalaan ti panagrigrigat ti asawam iti palasiw taaw. Amom ka din no anya ti mapaspasamak iti asawam ijay. Numangmangan pa'y iti husto nga oras wenno saan. Nanang. Diyak mababalaw ni Sharon no kasjay man ti aramiden na ita. Nauman jay asawam anak ko. Di mo't kinunakken ka idin nga agbalbaliw kan. Taamangan no maumaken ka ti asawam kat isina na ka. Diyak ka ba ilan no makisina kanyak ni Sharon, nanang? Kat napanunot mo kumaday ta idipay anak ko. Inikam kuma iti patag amin arigrigat kan sakripisyo di asawam. Nanang? Ay, sapay kuma. Tamapakawan na kapay di asawam anak ko. Sapay kuma. Tasaan pa'y analadaw ti amin. Hello, Tatang? Nasayat mo tayo mawag ka anak ko. Kumusta ka nga ay? Nasaya at matatang. Kumusta nga iti anak ko? Makaamo kayo pala kumakan ko na tatang. Di yung kumabaybay ti anak ko. Ang ti pagdaldalan ng anak ko. Katsya ko ti dumamdawat iti pasensya iti inaramid kan kati asawam. Awan ti rumba nga idawatan nyo iti pamakawan tatang. Nagsayaat kayo anak ay kamangak. Kat pagyamanak launay di pa nang ipatagyo kada kami iti anak ko. Da kami iti rumba nga agyaman kan kagaputi anos mo iti anak may.
Amo ka saan analakat, inaramid mo pa nagsakripisyo para iti pamilya. At sabay lang kuma, na di na kami kagura kundi nanang mawan. Kan sabay lang kuma, tamapakawan mong tumutlaan ni Jake nga anak May. Nagsakit tinaramid na tatang. Diyak ka mo no kaano mailiw-liwag ko ti amin. Sapay ko tamaawatan nyo tinagbali na pangadang ko. Diyak pa'y kabalo nakasaritay tati asawak tatang. Ay, maawatan ka, Sharon. Di mo mabaybay ang tipagay mo. Di ka pa idagal iti mapaspasaram ita balasang ko. Katamok, adumtang tumutlaang di panawan nga kinaawatan kayo kundi Jake. Uwan tatang. Ikararag ko adumtang to kumaday tagundaway. Hindi yung kumabaybayan ni Gigi tatang. Ipatpatag kayo, Nay. Aging gaita, jak pala sungsung-batan dagiti awag ti asawak manang Emmy. Dimteng iti punto at talagaan na umaakon iti aramid ti asawak. Maasyanak una iti bagik, tauray kasano a sakripisyo ti aramidek, katawan gayam patag ti amin iti asawak. Kunak no agbalbaliwen, taimpaay ko amin apan nakaawat, kan pamatag ko kankwana, ngam awan nagmamaayan ti amin. Sapay ko tapod no ang nagbalbaliwen, kas ko na dagiti nakaikamangak. Ngam no ita, agtalinaad pailaang akastoy ti estado mi adwa. Dandanin malpas ti kontratak manang, kat kayat kumatan ti makabakasyon, tamailiwak unayan iti anak ko. No anya ti mapasamak iti estado mi nga agasawa iti panagawid ko, ti Diyos laangan ti makaammo. Daytoy ti pakasaritaak manang, to'y pagayam mo, Sharon. Sharon, pagayam ko, maawatak ti marikriknam. Pudno anasakit ti napasamaken ka. Tati asawam anam namaem a makatulong ken ka, ket isupay gayam ti mangipaayken ka iti parikot. Sapay ko tadumteng to ti panawen, ama urnos matlaang ti amin kada kayo, kat agbalin kayo manen, amaysa anaragsak a pamilya. Kan sapay la kuma, tama isubli matlaang ti sigod, apammatag mo iti asawam. Alakastan, pagayam ko, katagyamanak, iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugon, iti dana, tibiyag. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat naadaw iti padas nga impatulod ti pagayam, anagpailingad iti nagan a mandi, nga iti agdama kat adda iti pagilyan a Canada. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklaangan iti nagan a mandi, kat iti agdama adaak dito'y Canada. Ubingak pailaeng kat pagaayat kon ti dumdumngag kadagiti drama iti radyo,
Tadaytoy tinagserbi aliw-liwami kaninanang ko. Iso nga aklunak amay saak kadagiti napalalo ang nagliday, idi saanan amang ngagan iti radyo, dagiti drama a parpartuatan ti Salang Productions. Pudno ang nakalidliday ti idadateng ti pandemya manang, nga makunak nga adala ta pakaragsakan ti idadateng ti COVID, takadagitimat a panawan at timpuar dagiti drama nga iloko iti YouTube nga ison ti liwliwami ita. Di makelak nga awan amana manang. Kas iti nakunakon, naragsakan ak unay idi naamuak nga agap upload kayon iti drama yu iti YouTube, nang runa idi naamuak, amabalinggayam ti agpaidrama iti padas iti biag, akas idi mang mga ganpay ladaytoy iti radyo. Sapay kuma, tama pagasatan ama idrama ti padas ko, tanam na maak ama kaipaay iti inspirasyon kadagiti padak adumdumngeg. Rugyak nga rod ti agsalaysay, idi agad adalak paylaeng Manang Emmy. Nanang, padasag ko mati sumali iti basketball team iti pagadalan mi. Anya, ay, saan ka pagadalan tapno ag basketball ka lang? Nanang? Ay, saan mo ka di anang agtiimbagak? Saan ka pagadalan tapno agay ayam ka lang iti basketball? Agadalak mo't lang na imbag, oray sumali iti basketball team, nanang. Ay, saan? Sardangan nakman si Kamande. No sumali ka dita basketball ga ibagbagam, saan kan apagadalan pa'y? Pangasi yun, nanang. Palubusan dak ko ma. Amuyo mo tapag sumaklaw na itagay ayam iti basketball. Ay, sardangan nakman mande. Jakon kayat amang ganpa iti maipanggap iti ibagbagam a basketball. Ay, di na ko nin kaskaso ni nanang. Sumali aklat iti basketball team. Jak pala ibagbaga ka ni nanang. Barang mapagasatan na kat maadaan na kat scholarship. Iti kasta, matulungak ton ni nanang. Okay, class. Kaya't ko maamuan no sino kada kayo ti ag-try out iti basketball team diti pagadalan tayo. Aday rekomenda ka sumali, ma'am. Okay, Mary. Sino ba't dayta? Ni Mandy, ma'am. Oh, Mandy. Kaya't mo ka diti sumali? Owen, ma'am. Oh, sige. Sino pa'y kada kayo ti sumali? No awanan, papirma amla ang daytoy kadagiti naganak mo, Mandy. Takasapulan ti guardian's approval no makisali kay ti basketball team. Iso day tati ko na ni coach. Kasta ka di, ma'am? Oh, apay akasla madanagan ka. Ada ka di problema, Mandy? Awan, ma'am. Sige. Ipasam nga rod kanyak dayta guardian's approval sakbay ti try out yo intun bigat. Uwan, ma'am. Kasla madanagan ka inikan na ka ni ma'am iti guardian's approval letter ama sapol ama pirmaan. Ay, awan day dyan, Mary. Anya kamatan, nabayagtan nga gayam. Amok nga dama kagapo, no apay akas di ti reaksyon mo itay. Iso nga ibagamon kanyak. Kuha ngamin. Ay, sana kaya't ni Nana nga sumalak iti basketball team iti pagadalan tayo. Ha? Apay mat, anya ti makagapo. Kunana pagat adalan na ka no,
Sana tapno basketball laang. Saan mat aga po ta sumali kay ti basketball team kat agsardeng kan nga agadal? Amumot amasapol ana nga tulat ta ti grades mo. Tapno agtalinaad ka a player iti team. Day takot nga rod. Isa kayat ko ti sumali. Tapno makaalak to iti scholarship. Tapno saanin ang marigatan ni nanang amang paadal kanyak. Oh, di para ka ni nanang mamatlagayam no apay akayat mo ti sumali. Katwan mat. Padasam ka di akasarita man ni nanang mo. Ang mga nooman-nugot tumatlaang. Sige Mary, padasag nga alukuyin man ni nanang. Nanang, masapul ko ti pirmayo. Maipapanitian niya mananday ta. Tapno makatry out ak iti basketball team iti pagadalan mi, nanang. Ha? Anya kamutan mandi. Di matimbagakan ka saan ang mabalid. Aking kakadiita kat ipilit mo lata ti sumali di ta basketball team. Nanang, no mapag-asatan na kiti try out kat maala ka player, agbalinak nga scholar. Oh, saan kayo ito nang agbayad pa iti tuition ko di pagadalan? Kasanaw no saan ka makaala iti scholarship nga ibagbagam? Di nagsayang ka lang iti oras di ta basketball team. Huh? Ay, sardangan nakman may papan iti day ta basketball Monday. Ti panagadal mo ti into na rab. Kat jakon kayat apagsaritaan pa iti may papan iti day ta. Uwan, nanang. Kayat ni nanang nga ag-try out kan sumali ak iti basketball team iti pagadalan mi manang Emmy. Nga uray impalawag kun kankwana a makatulong daytoy iti panagadal ko. Ngem natangken ti ulok manang. Pinekek ti pirma ni nanang ko kat impasak ti guardian's approval iti teacher ko. Intuloy ko nga rod ti nakitry out manang. Kat iti tulong ti Diyos, nakapasaak, kat nakasarekak iti basketball team, iti pagadalan mi. Binalansek at talaga ti oras ko idi manang. No awan ti practice mi iti basketball, agreprepaso ak kadag iti jak unay na awatan a lessons mi. Pagyamyamanak met ti suporta ti gayam ko ani Mary, gaputa tultulungan nak kadag iti lessons mi, ajak na intonaran, gapo iti training mi. Mandi, dagiti gayam dagiti assignments tayo aron bang ama ipasa inton bigat. Agyaman ako na ikon ka, Mary, ha? No saan nagapukon ka? Ang mga nudyakon nakaadala na imbag. Anya ka kadi. Isungarod nga daak dito'y parakan ka. Diyak mo no kasano makasubadak ka dagiti tulong mo kanyak. Nangro na iti panagadal ko. Di mon panunutan dayta. Amo mo tatultunungan ka. Gapotagayim ka. Puno dayta. Nalabos ka amang tutok ka dagiti yak maawatan na subjects tayo. Nangro na jimat. Kasla ka mo tin coach ko iti panagadal ko. Mga nagbalin ka matan nga athlete iti panagadal mo, gapo kanyak. Ngam seryoso, no masapol mo titulong ko, adaklaan ditoy. Oray ka sa no karigat, talaga adi nakabinaybayan, Mary. Oray ti basketball, sigatin ang iduron kanyak, tapno makatry out ak. Amok mat ngamin aday tati pagas, ma'am.
Kan amo ka nasaya at mo ti intensyon mo. Iso asim mali ka. Amom, naggasatak tadagayim ko akaskan ka. Jack, amo no kasano ang makabawi akan ka, Mary? Saan mo napagparikutan day tamandi? Tinapatag, ag tinulong kan ag sinoportata. Kat, agyaman akmot kan ka. Gaputa nagbalinak anatibkar, gapu iti panaggayim ta. Agyaman na ka talaga. Kat ikarik ang nakarkaro pa asay sayatag ti panagadal ko. Kan ti panagayayam ko iti basketball. Amo mandi, saan laang matasyak ti makagapu iti mapaspasamak kan ka ita? Amok, kabaalam aton uyan amin nga arapaap mo. Kat addaak laang ditoy ang nakasuporta kan ka. Jack, amo no kasano ako nawan ka, Mary? Alakit din. Amangan no makasangit akpa iti kasta ibagbagam. Ala, ag-review tan. Tapno amom ti sungsungbat mo iti quiz tayo inton bigat. Ha? Ada quiz tayo inton bigat? Adda, iso nga ag-review tan. Baka talaga kan ka, Mandy. Uray mabanbanog ka gapo iti training yo. Maramid mo pa laang nga adalan ang naimbag dagiti lessons tayo. Agyaman ak, ma'am. Dayawan ka, gaputa na perfect mo ti quiz tayo ita. Katawan gayam, ada additional points dagiti naka-perfect iti quiz tayo ita. Thank you, ma'am. Dakalabanag da ita para kanyak. Pagrigrigata maamin dagitoy, Mandy. Iso adayawan ka. Nanang, kita mo. Nagngato ti score ko kadagiti quiz ken exam ko di pagadalan. Oh? Kasta ka day. Ay, dasaya at matanak ko. Makitam, no intuloy mo ti nagbasketball, saan ko maakasta ka nga to dagiti grades mo? Nanang? Saan lang ang nababaagrado ti maipaikan ka day ta basketball? Mga no napilay, wano, nagsakit kan. Ay, sigurado adakkel man agastos day jayan. So nasaya at mo, tasaan mo ngayon tuloy tinag-basketball. Tano saan? Jack ko man sinuportaran ti panagadal mo. Saan mo tapod no day tangay pagbagayo, Nanang? Ay, agpaiso ti bagbagak anak ko. Nalakit eh, mangrabiitan. Tapno makainanakamutan. Wan, Nanang. Nakaharom ti bagbagan ni Nanang may papaniti basketball. Saan matapod no dayjay? Nagnangaton to pa iti grades ko. Kung nagsayati ka sa saad ko gapo iti basketball. No bilang makahalak iti scholarship, sigurado ang maragsakan to ni Nanang. Kat palubusan na ito nag-basketball. Oh, Mandy. Apa yan nakaululay magkadita? Kasla nakaunun nag-unay ti pampanunuta ma. Ay, ni Nanang ngamin. Nagatot ibagbaganay di rabi may papaniti basketball. Naimbag ka no laangan. Tadyak yung tuloy tinakitry out. Tano yung tuloy ko kano. Ang mga no din ang sinuportaran pa iti panagadal ko. Ala, grabe mo't ni Nanang mo. Sana bale. Inton makaalakan iti scholarship. Sigurado ang maawatan to ni Nanang mo, anasaya at gayam ti panggap mo asim mali. Kat isupay ti kang runaan ang makagapo. Wanyarad, Mary. Kuma, adda mga lakanyak nga universidad.
kat ikanda ko niti scholarship. Di kagdanag mandi. Amok, asidagan na mapasamak dayta. At danton umasidagan ka. Kat alaan da kan nga scholar iti pagadalan da. Ngamin, nalaing ka lang arudan nga ag-basketball, nagngangato pa iti grades mo. Iso asigurado ak, at danto mangalakan ka nga universidad. Urayam laeng. Kan, maysa, dandanay mo ti graduation tayo. Iso asigurado ak nga danton umasidagkan ka. Thank you talaga kang ka, Mary. No saan nagapukon ka? Ang mga nojak mabalansi ti panagadal ko. Ganti pa nagbalin ko nga athlete. Agyaman ak una iti suportam. Nasa Iraq kadagiti insawang ni nanang ko maipapan iti basketball apagasmak unay manang Emmy. Ngam gapo iti suporta ni Mary agayem ko, intuloy ko tinag-try out. Inlimod ko kaninanang a pinaggidan ko ti panagadal ko, ken ti panagayayam ko iti basketball. Di na ammo anabalansek ti amin. Inaramid ko laangan a motivation daytoy, tapno nakarkaro pa'y asaya atat ti panagadal ko, ken ti panagbasketball, tapno maalaak nga scholar iti maysa nga universidad. Agingga iti maysa nga aldaw. Mandi? Ha? Un sir, siyak nga rod. Ado ti mga bagbaga kanya kanalaing kakalungag basketball. Kat puno na ita. Napanaglag ka kiti panagbuyak iti naudi agemyo. Ha? Agyaman ak sir? Pakaitayawak unay day tanging bagayo. Namuak matlaeng anang angatok ano ti grades mo. Isa kayat ka nga ikan iti chance. Ha? Sir? Kaya't ka nga ipayan iti scholarship tapno makaadal ka iti universidad nga ayan ko. Amo kadakkel di may tulong mo iti basketball team mi? Ha? Agpaiso sir? Wen, mandi. Onya, kayat mo ka di dahito nga idijayak ka? Una sir, kayat ko unay tagbalin nga scholar. Kayat ko dita nga scholarship nga ipagbagayo. Dakila tulong kanyak dita sir. Agyaman ak nukas taman di. Amo ka matulungan ta titunggal maysa. Wen sir, ikarik dita. Laawan ka, anak ko. Dayawan kan ipanpanakkel ka. Uray inlimod mo kanyak, a basketball player kamot gayam iti pagadalan nyo. Inaramid ko lang ti kasjay para kada kayo nanang. Diyak ngamin kahit ang marigatan kaya mangisakad iti panagadal ko. Amo kababain iti inaramid ko. Matulungan kayo mutlangan.
Ay, pasensya ka, no jak imanugot ide anak ko. Pampanunutak ngamin nga amangan no mabaybay am ti panagadal mo, no agbalin ka a player iti basketball team yo. Ken madanag anak, gapu ta adon tinadamag ko anadangran gapu iti basketball. Di kag danag nanang, amo ka dinak baybayan ti Diyos. Gaputa muna na sa hati panggap ko iti inaramid ko. Huwan anak ko, kat maawatan ka itan. Basta di mo baybayan ti bagim, kanayon ka nga aganad no daay ayam yo. Ay, jak lakit di mapakawan ti bagik, no adada ka sa mapasamakan ka anak ko. Ikari ka salwadak ti bagik nanang. Ay, uun gayam. Ada pinaskin na maamuan nyo nanang. Anya day ta anak ko. Adan mga lala kanyak nga universidad. Ikandak ka no iti full scholarship. Kin agbali na ka player iti team day iti basketball. Ha? Agpaiso anak ko? Nanang. Ay na, naglaing ka talaga anak ko. Kat ulitak. Pakawanan na kano jak sinuportaran day ta nga arapaap mo. Talaga gayam adya akong problemahan ti panagadal mo, anak ko. Nanang, kat inaramid ko ti amin para kada kayo. Congrats, Mandy. Kamaudyanan na. Natungpal matlaangan ti arapaap mo nga agbalin nga scholar iti may saan nalatak nga universidad. Katagyaman akmutkin ka, Mary. No saan nagapukun ka? Agapo iti suportam manipot iti damo. Diyak ko mamaton iti arapaap ko. Siyempre, agayam ta. Rumbang lang asuportaran ka. Naggasatak ta nadaanak iti gayam akaskin ka, Mary. Sapay ko matasan kantong agbalbaliw, ah. Anya ko maaga pong agbaliwak. Si kakit di ah. Ha? Ama nugaputa nalatak kanton a basketball player. Kan adon ton ti fans mo a napipintas a babbalasang. Malipatan naktumuten. Uy, saan ta mapasamak day ta, Mary? May saka kadagiti kapatga na tao iti biyag ko. Da kayo kun ni nanang. Namnama madikan to pulos malipatan. Pas ko ti homework ko. Harabin, ngam ikagumak nga iling pas na ito'y. Tama sa apat i-practice mi inton bigat iti universidad. Mandi, anak ko. Ha? Ni, nanang, apay anak kariin kayo pa'y laang ngay. Adalo man ti rabi. Kinapudno na anak ko, nakaturog ako. Nalukagak laang, itay makita kasi lulukat pa'y laang ti silaw dito'y salas. Amuklatan, anak kariing kapay, anak ko. Nanang? Adtoy, intimplaan ka itigatas mo. Ay na, agyamanak nanang. Mariknak nga ruda, kasla mabisinak. Kasano adi ka mabisinan ngay anak ko. Kat nakapaspas nakmat ti panangasikasom iti assignment mo. Masapol nga min nanang. Sana rin mga baybak ti panagadal ko. Takas iti masansan ng isawang yo. Tilaang panagadal ti kakaisuna ang may patawid yo kanyak. Nga awan ti asino man na makaala, wano makaagaw kanyak.
Inlimad ko kaninanang ti panagbalin ko nga student athlete manang Emmy. Gaputaan mo adi naktupulos suportaran. Kan amangan no pagsardengan nakpay nga agadal. Naamuan na laangan ti amin, idi graduation mi iti high school. Kan adan naawat ko a full scholarship, manipod iti maysa analatak nga universidad iti lugar mi. Nakalpasak nga rod iti kolehyo, gapo iti scholarship ko. Kat na addaanak iti diploma, nakatulong kanyak, tapno makabiro kak iti nasayaat at trabaho. Gapumat laang iti trabaho, iso nga addaak ita dito'y Canada. Kadwak ni Nanang, ken ni Mary, akaayan ayat ko itan. Kat kayat ko nga ipadamag kada kayo, nga agkalay sa kamin, apaman ama urnos miti amin akasapulan. Napalalo ti ragsak ko, gaputamay sa ni Mary anang impluensya kanyak, tapno matunoy ko, dagiti arapaap ko. Agpaay ko mga inspirasyon da iti apadas ko kadagiti padak nga adda arapaap na iti biag nga uray no maminsan mismo pay akapamilyada ti saan amang suporta iti arapaap da. Daytoy ti padas ko manang toy pagayam mo Mandy. Pagayam ko Amandi talagang agbalin nga inspirasyon ti padas mo. Saan nalaka ti agbalin nga student athlete nang runa kat inlimod mo daytoy iti inam. Pudno ti kunam nga uray dagiti tao nga adda iti aglawlaw tayo kat saan da tayo ama suportaran. Gamsaan adaytoy ti agbalin alaped tapno matunoy tayo dagiti arapaap tayo iti biag akas iti napasamakkan ka. Kablaawan kayo mat ka ni Mary iti umadanin apa nagkalay sayo. Sapay ko ma, taag nanayon ti kinaragsakyo, nang runa ti buklan yun to a pamilya. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, tibiyag.